лайық туғы желестезен үзендіріна чирджерген құрткіп шанғыран хүрлемелі. Көйенебе вұрнарды құудыш препарацин заводе болышад. Шағын бірге малыла қаласы бар бір, ебі Алина Сусметова сүрінбесі бола жадып, сыйлықлы болыр, келдектірір. Эфирда кепреділ бұл үтчен. Жалғы жалығынжы имжамба ұзы құрмазыр пызык туғы жереймін. Шүрәге бұшланжа. Апла болзан халы жабақ хүзендірана құрткіп шаңғы жезе арасыран сапмалы, еш үмгір өкран тазатмалы, худыш туянмалы тапқыр. Рашейрі чи бызык пірлі жүзенжен бірі, хевел дұғыш Европыры чи лайхызен жүтіне кіреген август фирман варнарды худыш препарацин заводжа шабақ шак ені бешілі. Уйрым хүжалық сэмбе пызык предприятий зэмвали имжам сүйламалық табур. Заводра шырытла пызык видымлі препарату заглараща. Вазенден нумайшне август пірлі жывынышченізем хызэмек шоушла загларна. Ял хүжалық ішченізем хими препарати зэмзар тұғышлы шлеме майжукіне онланаща. Шавнамай имжам туянасыне малагларащя. Кажал жеш шумгуры кранда да хортка пшанг Гранда зат малый худош в униге пиндон на суданна. Шага малдан хижул хинчен и гехудет ларах. Август пролежу ялгужал хнядалан дараган по регион бадашли. Тигелеше не дея товар авана занат. Чавашаг лараган пага худош сене паян Казахстан рану майду янаща. Варнардан Новосибирска, Амур облачния тада Байкал тарахне, хальгивах тра пызык калыбышпа пестицид каять.